Buon appetito! Siamo subito nella partita e speriamo ovviamente di portarci a casa una bella vittoria reale Ho l'edile di oscar, tu ti fai in carrozza, quando ci sei tu Ho l'edile di cozza, tu ti fai in carrozza, quando ci sei tu Ho visto un lama, no una macchina, un cazzo Guardi ho da quest'altra casa È arrivata qualcuno eh Io sto a quest'altra casa eh Ok Qui si è venuto da quella, io mi faccio questa, cerchiamo di divise in un attimo Le armi Io sono posti solo contro un cecchino Tranquillo io un R bianco No, un tre colpi bianco Vabbè meglio che nulla Eh la... No C'è una minigun di merda Ho shieldini per te Stanno qua da me, via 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 Stanno qua da me Un attimo bro No no, sto venendo a sedere Ok Problema proprio non c'ho da aiutarti ancora Ok Sei? Abba tu vai mi è morto Ok Prendo il tetto e ti aiuto dall'alto Ok Prendo Ok Sto guardando eh Vedi qualcosa qualcuno? Eh stanno alla casa qua davanti a me Alla rossa o alla blu? Quella 2.40 Se non ho sbaglio Vaffanculo Bravo Mamma mia Boom bitch Boom bitch raga Non riesco a parare con Sasha Non riesco a parare con Sasha Bene Bene Non ci siamo sentiti Però abbiamo fatto un po' di kill Dai Esatto Esatto Mortacci sua Ah no Ho preso la faglia Del cazzo Ok Piccoli bambini Stasci erano Infatti una gente ho cominciato a pushar Ho detto vabbè speriamo che Sasha mi segue Sì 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 Ti vedevo Buono buono Infatti Va bene così Allora intanto Eh no qua non c'è più niente Devo sperare che troviamo qualche shieldino Perché sono senza scudi Aspetta aspetta Non ci stavo pensando Ho tenito io Ottimo Non ci stavo pensando Che non sentivo Sei proprio ecoista comunque Mi dispiace Ti stavi tenendo tutti Perché Oh 40 persone adesso dai Tutte le nostre Simo eh Vai Mosei fa muta e 40 Anzi sono 41 Quindi 38 39 Ecco Parli e scendono Esatto 39 La voce divina Parli e muore la gente Parli e muore la gente Parli e morire un altro paio Ok adesso andiamo e ne ammazziamo tutti a 37 Sì tutti e 37 Ma tutti insieme morimo Ok qua sotto c'è la cassa C'ho il pisello duro Simo attacchiamo Aspetta Prendiamo la cassa bro Prendi prendi Dove l'occhiata io Può sempre servire Vedi scusate la 50 E io me lo bevo Me lo bevo Stai presto Arrivo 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 Sascha E' drodo il P90 Eccolo Guarda questo Dove sta E' mori Vaffanculo Tu madre Tu madre Hai dei colpi esclusivi Non ti do un cazzo Eccoli qua Lei appena raccolti Chi è? Ma mi sono Le ho fatto Oh i amore aspetta un secondo Non ti posso rispondere Un secondo ti chiamo io Ma sono quella che parla con te amore Non mi chiamare proprio adesso Che forse potrebbe essere la partita buona C'è qualcuno qua intorno Ok vediamo che lì c'è un scudo da 50 Sascha Che se diremmo a una prende Esatto Ma che c'era remato sto bastardo In mezzo a pinnacoli da solo Spiegami Eh quanto vale Aspetta qua c'è sta Una gassetta Tavendo questa Ma non ha fatto un cazzo Ma hanno rodato qua Sì ma qui tu non hanno proprio rodato Sai che c'era venuta poca gente Vieni qui eh che c'era ancora Dove è stato scudo? Dove ti hai Ok E se mi tengo la lancia Granato Ma quanti scudi la 50 c'hai scusa? Zero Io ho quattro sceldini Eh prendo la lancia granata allora Eh secondo me è meglio O se no levo le band Rai Levo le band e mi tengo il coso Lo scudo Eh sì meglio Meglio così Sì sì Oh Maffanculo va Era solo? Sì Maffanculo veramente Aspetta prendo i sceldini Oh c'è 10 sceldini questo Madonna Buono Aspetta prendo un scudo da 50 E poi mi riprendo i sceldini Chi è? Che c'hai? Bende qualcosa? Sono pulati No Hai fatto bene Antonio Dando un po' io No no Non ho bende Mortacci sua oh Ah poi era tutto scudato Era tutto pieno eh No ce la portiamo a casa Ce la portiamo Sì Vai cazzo Vai cazzo Ah ecco chi si sta sparando Ok Vi ho fatto altri 20 E' bianco eh E' bianco E' bianco C'è gente qua da me Sto arrivando Non entra troppo nel spy Ha battuto uno Ok Dove che gli altri Mi slot E' sempre so il ghiaccio Ok Ok Quasi morti Quasi morti Quasi morti Ok Ok Ti lo attivo Oh l'ho battuto Madonna che botta Io ho dato Bella Bella Simo Andiamo Sasha Ti tengo sempre Le spalle Bello Bello Vai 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 Qua c'è C'è tutto C'è tutto qua C'è tutto Dove te lo servì Sì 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 Io finchè non ti fida la safe Rimango qua Che almeno ti dico Che se arrivano Guarda Mi venga a prendere lo scudo C'è uno scudo da 50 Ok me lo prendo Sì sì Sto tenendo d'occhio le spalle Che non abbiamo voglia Di morire alle spalle di qualcuno Ok Sono due scudi da 50 Bene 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 Comunque la gente è tanta ancora La gente è veramente tanta Io direi di metterci già in safe Aspettare Sì sì Andiamo in safe Però ti dico che non ho Non ho Cure Mi prendo un attimo le band al volo qui Sì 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 Dove un attimo di perlostrazione Aspetta vado a vedere Quello che hai messo a te Ok Oh Qua da me Aspetta Non mi crepa Fatti piuttosto un Qualcosa Un magazzino Perché asso se dice Fatti un fortino Ah fortino me l'ho fatto però Uno lo offrivo tantissimo 25 Hai rimasto con un cazzo Ok Oh uno scaracca Adesso un momento Lo scaracca a me Non so dove stanno altri però Perché c'è stava qualcun altro Guarda che mi metto già in safe Qua c'è uno scar se vuoi Mi prendo un attimo Ok Mi prendo un attimo Mi sono preso un attimo le band Che arrivo a 75 Devi da meno Ok Mi sono messo qua in alto Dietro non dovremo avere nessuno Ok Dov'è che li avevi visti loro? Ah minchia Si stanno a sparare In culo ai lupi Si stanno sparando Ok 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 Dove stai tu stascio lì? Sto facendo Sopra di te Ok Ok quindi a sinistra Non dovrebbe esserci nessuno Nel lago giusto? No ipoticamente no Ok Stanno giù in fondo stanno Si Ma sai che ti dico? C'ho un colpo a cazzo Ma io li faccio un altro a cazzo Eh questa Oh invece c'è un lago guarda C'è sta nel lago? No Ok c'è anche l'altro Eh occhio Chi è? Che cazzo è successo? Lo so bro Come lo tu che cazzo è successo? Ah eccoli 105 Da dietro? Si Oh occhio Ok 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 Ahia che male Ahia che male C'è anche l'amico eh Si l'ho visto Ok Arriva in alto Ovvio Questo è stupido Questo è stupido Cade e muore Hittato Quello in alto là? Quello su Quello dell'asi Poi tra anche Adesso vediamo Bella safe nuova No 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 l'ho preso Io c'ho 38 di vita però Io se vuol dire Sto messo malissimo Andare avanti Sto a provare Perché Il tetomo fa attenzione In tutto Ok Sono in safe Io provo ad arrivare Ah Perché io sto Un po' senza vita Ok Ok Perlomeno siamo in safe Adesso no? Ok Ok Ho tolto un botto Quello eh Ce l'è un po' Dei missili? Ne ho solo due E li tengo Per il momento giusto Aspetta Meglio Ok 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 Io ho fatto 35 Eh questi qua Sono due assi duri eh Eh Sono due vite puttane Io giugerei Eh Vabbè Se proprio vuoi Tu band non c'è niente Fallò band Roba No Allora siamo rimasti I Ah siamo rimasti Contro C2 E contro 1 Esatto Quindi ammazzati questi Ma Ce la facciamo eh Aspetta forse Non c'è un culo eh Eh Questi sono quelli Piuttosto Secondo me Eh si Gli erano Gli erano Sascha È dietro di noi il tipo? Sull'albero a nord Prova a coprirmi sempre Che io ti faccio Occhio a sinistra Ah L'ho quasi preso Occhio Sascha Aiutami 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 Hai battuto Esco Esco Dove l'amico? Ok Dai che è nostra Dai che è nostra Con calma No no Dai un colpo Dai un colpo Sascha Bravissimo Bravissimo C'è rimasto uno Da me Da me Da me Da me Sulle scale Sulle scale davanti a me 15 Fatelo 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 Dovrebbe essere nabbo Sascha Aspetta Devo andare Devo andare Pro in safe Aspetta bro È qua proprio davanti a te Sta qua sulle scale da me Si L'hai visto Quarampino Sta qua da me Sta qua da me Proprio Sta qua da me È sceso da me L'hai visto Sascha L'hai visto Ma ammazza a me Si cazzi Ma ammazza a me Non fa niente Gli ho fatto per tempo Vai che te lo fai Vai che te lo fai Bravo Sascha Mi sono fatto vedere apposta Perché questo ha perso tempo con me Sono scemo Bella Sascha 8 kill Buono Buono Sto giro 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 Buono Poi peccato all'ultimo Va bene Mi ha battuto Ma Ci abbiamo provato Sascha Tanta roba Buono Va bene Va bene Va bene Oddio che è partito Finalmente Mamma mia Bene ragazzi Come avete visto Ci siamo portati a casa Una bellissima vittoria Reale Veramente molto Faticosa Perché quegli ultimi due avversari Hanno veramente dei didi nel culetto Però ce la siamo portata comunque a casa Io ringrazio ovviamente Anima Vi invito a passare qua Fia a me ragazzi Per vedere altri due video 70 volte ancora Nella divista Cliccate la concina JKR Per iscrivervi al canale E cliccate la campanella Per non perdere nessun video Io e Sascha Vi salutiamo Ci vediamo in un prossimo video E ciao ragazzuoli E al game week Ciao belli Ciao belli